Anjah, subhanallah, mak kawin. Nanti ngecek raso. Urang karayo. Apo nan dibuek rayo ko, eh? Ayo, daun karambi lah juo. Karambi namonyo di tupik tu. Ayo. Tupik tu. Paya madu seger, mantap ini. Yang belum pernah coba, silakan coba. Mantap ini. Onde, ka mano lah ditengok karambi nan rancak tu. Ragak lah makan katupek rayo. Kaliki baru nan dapek. Onde. Udah. Duduak sabanta ni. Kaliki je namonyo. Anjay. Abih juo dek lomak. Yo, bae raso kaliki madu. Ngecek-ngecek raso. Ado tuan wai. Onde, tingginyo batang karambi tu. Bapo tu manjek tu, urang tukang panjek tu lah, aduh. Eh, Ji. Ah, iyo, Da. Tontok sang tibo ni. Iyo. Apo nan mua tu? Mano mua tu? Ah, peten mua Da, ha. Ngapo? Ado nengok cari Uda mah, mah. Paja? Nah, ado tagak wan nan karambi nu Da. Tu? Yo, bapo yo nak tagak nu Da. Onde, topik bonau di. Ah, iko lai mah panjek kacau pu Da. Iko ado ampek nak. Ah, den kiko nang mua doh. Pai mancari pucuak karambi tu untuak buek katupek, lah loreng tek kali 10 daun pucuak tu. Ha, lai Da. Bosa bi katen tu. Eh, liek apo? Ha, lah, egang tu tadi. Ade. Ah, lah elok katai mah. Di. Onda, iyo kancang katai. Ah, di mano mudo? Apo ambiak dulu karambia daun nak? Ambiak karambia dulu. Au deh mah. Ah, jan ka bawah lah ambun doh. Doh. Pandai maambun lah, diimpok lah den kok. Pun lamo lah pilin. Loren sado. Jan. Hah? Barapo sado? Duo tingga lai. Wah, loren sado. Pucuak bulek eh, mo lagi. Hah? Pucuak bulek ini rancak daun mo. Latiah deh. Latiah. Cak minum aia ndo latiah deh, doh dah. Alah, takubak wah. Baliak kalu ha. Andeh. Ai, sakik kepala. Ah, kubat, bah. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله